Omwene na kale pamwe naave. Etumwalaka. Uda ewi laye. Eshi tete twa uda ewi laye, ina popya ngaashi kwa li twa teelela, osheshi okwa li tu li moukolwe womaviinyu eengeleka dopanhu. Ndele eshi twa shika mo oukolwe wetu, otwa hovela oku mu patulukila, okumona nokuuda ewi laye nawa. Ou li oudu tuu naave ewi laJesus? Ewi laJesus ole ku yelela tuu ile ou li natango moukolwe womalongo eengeleka dopanhu, omaitavelo omounyuni? Shikaashika moukolwe woye, kaume, ndele to pwilikine kewi laJesus, osheshi oha popi nakeshe tuu umwe womuava e li a tambula ko nove li ovalanduli vaye, ovalongwa vaye, eedi doufita waye. Efa po ashishe eshi sha kala sha tuvikilwa nalenale momutima womunhu, omalongo opanhu, opo u tambule eshi sha kala sha holekwa omitima dovanhu, onghundana yehafo. Ngaashi Omwene wetu Jesus e tu longa ta ti, Kaku na ou ta dili omaviinyu mape moikwatelwa ya kulupa, ngeenge te shi ningi, oikwatelwa otai topa, omaviinyu mape aa otaa tika mo, noikwatelwa otai nyanauka po. Ndelenee omaviinyu mape oku na okudilwa moikwatelwa ipe, opo nee aishe otai xupu. Ngeenge owa hala eshi shipe, tete kala u na ehalo lokweefa po osho shikulu, ounhu woye ukulu, eshi ho dilonga, eshi u shi naashi omutima womunhu hau tandavelifa omalongo opanhu. Opo nee to dulu okuninga omunhu mupe e lilongekida okutambula eshi shipe. Ile opu na tuu umwe a djala oshikutu sha pombauka koshi yoikutu ipe? Oshikutu sha kaka to dulu tuu mbela oku shi djalela koshi yoikutu itoka? Ahawe, tete oho lidula oikutu aishe ikulu, opo nee to djala ei ipe, ndele to i pondje. Opo nee ovanhu eshi tave ku mono, vo otava didilike kutya owa djala oikutu ipe. Omwene ne ku yambeke.